Ari Evento 106.5 FM. Sunquchaykipi, como tú lo querías. Rimarininchik, rimarininchik. Tarcisio Quispe, en su horario estelar de siempre, con tu programa regional muy sintonizado. Con noticias, comentarios y entrevistas. Todos los días desde las 8 de la noche por Radio Jarivento 106.5 FM. Ah, no se olvide. Los fines de semana, revista semanal Rimarininchik. Atención, mucha atención, Vinchos. Chaynallataq llapallan kay Comunidad Campesina Vinchos Ukumpi y los 29 anexos. Kay willakuymi, kay kuchkan llapallan kay llaqtamasinchikunapaq. Apakuchkanqam kay padrón pasivo llapallan llaqtamasinchikunapaq. Ayacuchopi, Icapi, Limapi, paykunapaqmi kachkanqa kay padrón de pasivos. Willanakuykuychik, ama hina kaspaykichik. Apakuchkanqam kay punchaw, domingo 21 de abril punchawmanta hasta domingo 28 abril punchawkama, 8 de la mañanamanta hasta 5 de la tarde. Kay Casa Comunal chay wasillanchikpi, chayman ya riykuychik, ama hina kaspaykichik, willanarikuychik, llapallan residentes. Paykunapaqmi kay willakuy. Padrón de pasivom kachkanja. Amamá qunqaykamunkichikchu kay DNI documentoykichikta apamunkichim ama qunqaykuspa. Kay willakuytam apachimusunkichik Feliciano Conga Sicha, presidente llapallan Junta Directiva de la Comunidad Campesina de Vinchos. Atención Vinchos, atención Vinchos, el pago del programa Contigo se realizará el día 29 de mayo. El pago del programa Contigo se realizará el 29 de mayo. 29 de abril, perdón, mil disculpas. El pago del programa Contigo se llevará a cabo el día 29 de abril. Este lunes 29 de abril, traer su DNI, tarjeta multired y su clave secreta. Nota, en dicha reunión se acordará sobre el proyecto Gallina. En dicha reunión se acordará sobre el proyecto Gallina. Por lo tanto, tienen que participar todas las personas con discapacidad del distrito de Vinchos, sean moderadas o leves, que se hayan inscrito o registrado el año pasado en el proyecto Gallina. Atentamente, Oficina de UMAPET, Proyecto Gallina. Allin tuta kachun wawqillaykuna pallaykuna allin tucha kachun chaykamuchkanchik ña purawchallaman willakuykunawan kunan tarikulachkanchik haykapiñata 22 abril killa punchawkunapas illakuykullachkan llapallaykichikta rimakuykullaykichik punta qallariypiqa taytanchikpa sutinpi imaynalaq haykañataq tarikullachkankichik kusisqachu llakisqachu imaynaraq ari wakinchik kusisqa porque kawsayninchikkuna sumaqllaña qispiykuspa riki kakullachkan chayta cosechaykullachkanña taqinchikpas juntay juntay kakullachkan chay taqinchikyá kachun riki ñuqanchik mikunanchikpaq riki huk lawkunapi pisirichkan mikuykuna ñuqanchikpaq kachkan suficiente mikuykunapas riki chayta rimakuykulla Kulluchaka lawpaq Kulluchaka lawpaq wawqinchikkunapaq kaypi huk rimaychata uyarikusunchik. Vamos a escuchar. Ñuqam uyarini Qhapaq Grupo. Ñuqa uyarini Kullichaka llaqtapi Radio Jarita, Corazón del Pueblo, Kullichaka llaqtapa sunquchanmanta. Ñuqa uyarini Kullichaka llaqtapi Radio Jarita, ¿no? Gracias, gracias por sus audios. Chaynaqa chayna audiokunata mandakamaqchik riki wakiq llaqtakunamantapas chaynapi uyarinanchikpaq. Ah, bien, wawqillaykuna, pallaykuna, punta qallaypiqa rimakuykullaykichik taytanchikpa sutinpi. Chaynataq riki lluqsiykamuchkanchik Radio Jarivento 106.5 FM nisqan wayra chayna redes sociales, plataformas digitales nisqantakamapas rikaw YouTube, Facebook chaynanta lluqsimullachkanchik. Punchawta 22 abril killa sutinchasqa kachkan riki yuyarinapaq, sutinchasqa kachkan yuyarinapaq, chayqatapuniqa manaya kunan hinata hinachu paqarirqa riki chay pacha rikaw, chay santo cumpleaños, onomástico, natalicio chay sutinkuna rikaw manaya chaychu astawanqa riki simplemente runakuna yuyarinapaq churaykunku riki kay sutita Día de la Tierra o Día Internacional o Día Mundial de la Tierra. Kay yuyariyqa lliw enteron pachapim rikaw. Kaymanta siempre rimarikachkan achkallaña riki aw punta qallariypiqa awilunchikkuna, inkanchikkuna y punta awilukuna kawsakuqku riki kay pachawan kuska kuska y yunkapipas hinallaraqmi chay kawsaywan kachkanku astawanqa chiqap yunka runakunaya. Manay kay colonos nisqankunachu colonos riqsinchikmi colonos rikaw kay Andes lawmanta o costa lawmanta riki yaykurunku allpata lliw rakinakurunku nispaqa chaypi llaqtayarunku riki colonos rikaw. Rimachkanchik punta awilumanta miraqkunamanta chiqap yunka runakunapa paykunaqa waqaychankum kay pachata rikaw punta awilunchikmanta pacha. Y chaypam sutin riki convivencia, ¿no? Convivencia. Chaypimi hukninmanta hukninkama riki qawanakuy. Kay pacha kan riki kawsaq. Quizhapas mana chayta ñuqanchik yachanchikchu rikaw, mana chay estudiokuna kanchu, pero kay pacha chiqaptapunipas kawsanmi. Runa hina, manachiki runa hina simiyuqchu, aw? Manachiki runa hina kayna makiyuqchu, makiyuq chakiyuq kanman hinaspaqa purinman, makiyuq kaspaqa riki ñuqanchiktapas imatam kañawanqa nispachiki makinwan chasñuykamullanman riki, aw? Pero kawsaqyá kay allpa pacha. Imaynanpi nini kawsaq nispa kay runapa a ver yawarnin purin, aw? Yawarninchik purin cuerponchikta chaywanqa huklawman. Chaynamiki kay pachapapas yawarnin purin, yaku ukunta purichkan río subterráneo nisqankuna, altontañataq riki ríos superficiales nisqankuna, y vena purichkan kay lawpaqa. Chaynataq kachkantaq sachakuna, sachakuna seres vivos, kawsachkan. Tukuy rikchaq uywachakuna kawsachkan. Incluso kay yakumanta rimaspallapas, yaku punchaw punchaw, pero asnarpi nispa, kay yakupas yuyayniyuqsi riki. Memoria del agua, igual kay pachapas. Kunankuna imaynanpis kay pacha manaña sumaqtañachu quwanchik mikuykunata, porque ancha wañusqa taqnaykusqallapi alli allinkuna qispiq, porque chay nutrientes, micronutrientes nisqankuna tukuchkanmi. Chaynapi manaña puntakunata hinañachu quwanchik. Rimarikan chay cambio climático, chaykuna, rimarikan calentamiento global, chaykuna. Pero ñawinchanchik punta pasaq punchawkunata, hamuq punchawkunata, karqam puntakunatapas, chayqa era de hielo, era de hielo. Mana chayta mayqin científicopas ninchu, manam karqachu chayqa llullam nispaqa astawan ninku, karqam huk era de hielo, huk punchawsi chayna hayka wataya chay lliw rankachurunman kasqa. pajo, mana allpa rikuchiq, puro rankachulla kasqa, era de hielo, hasta peliculakunapas kan era de hielo. Chaynataq punta qillqaqkuna, en caso de los ríos profundos, chaypi kachkan chaqay muchuy, aw, chay muchuyta qillqarqa tayta José María Arguedas. Chayna muchuytaq kunankunaqa mana rikuchkanchikchu. Entonces ninku riki es ciclo de la tierra. Hina chayna. ¿Ah? Ninkutaq rimaypi simplekuna. Ah, kay pachapi kan chay energías nisqankuna. Oh, energía magnética nisqankuna. Chaysi suchun. Hanay lawpiraq, uray lawpiraq. Pero mana chayqa riki sapa punchaw suchun rikaw hanay law, uray law mana. Una unay watapis tikrakun riki. Unay watakuna pasan uray lawpiña, unay wata pasan hanay lawpiña chay chaypaqa una unay watay pasan waranqanpi watakuna. Chaytam riki awilunchikkuna sutinchaqku Pachakutik. Pachakutik nispaqa a ver sutita riki, es un inca Pachakuti. Mana chay inca Pachakutimantachu rimachkanchik. Pacha, kay pacha, hanaq pacha, waklaw pacha, pacha. Kay kananchik pacha, chaymanta rimachkanchik. Kutik, kutiq. Kutikamuy. Qayakuypis kan. Aw tayta inti kutikamuy. Entonces, kuti imataq retornar mistipaw kutimuy. Icha iskaynin tupi pacha kuti chaypa sutin ciclo de la vida. Porque chaykunata investigana, analizana, wawqillaykuna, pero a veces wakinqa riki kay cienciapa atipakuy llullakunata. Es el calentamiento global, la culpa la tiene el hombre, si bien cierto, chiqap yachay, mana chaytaqa llulla niswanchu. Pero kantaqma ciclo de la tierra nisqa. Chaykunapas kantaq, llapanta tupachina wawqillaykuna. Kay tukuy imata pinqanapaqqa tukuytataqma rimanku. Incluso ninku chay calentamiento global chayqa kanmi, pero ichaqa es parte ciclo de la vida ninkutaqma yachaqkuna. Wakiq ninku, no, el hombre tiene la culpa kay pachanchik sufrinanpaq. Pero imapam isusiqa huchan runapa? Nichkarqanchik kay pacham kawsan, aw? Kawsaptin kan imankunapas. Yakun, sachan, yunkan, qurin, qullqin, an. Chaytam ichaqa runa hurquchkan chani chaninta, manaña tupukuykuspa waranqantin waranqantinta wawqillaykuna pallaykuna. Chaypa sutin explotación. Chaymi suq kachkan. Chayqa kanmi wawqillaykuna pallaykuna. Chaqa chay pachasuwakuna, quri qullqi, llapa mineral, llapa hierro, chaykunata hierro, estaño, bronce, tukuy chaykunata hurquchkanku, qhipikuchkanku, apakuchkanku. Y kay pachata wakchayachichkanku. Aw? Chayqa chiqapuniya, chaytaqa manaya manam niswanchu. Chaypa sutin capitalismo, extraccionismo. Chaymi isusiqa llumpay dañota rurachkan, yakunchikkunata hachachachkan, mayunchikkunata hachachachkan, wayranchikkunata hachachachkan, chay industria agropecuaria o agrícola nisqanpas hachachachkan wayrata, yakuta, pampata, hasta sapuchakunapas chinkarunña, tanto allpa venenasqa. Kunan huk clase plagas nisqankunañam rikurimuchkan, chaynataq kawsayninchikta sasachakuymanta churachkan. chay pacha suwakuna mana kay empresas minerasllamantachu rimasunchik astawanqa kay yunkapi sachanchikkuna suwakuqkunamanta llapachan kay kay allpata chaninchaykunku yakunta lamar quchanta imapas kapuqninkunata hinaspa paykunalla dueño kakuspanku mikukuyta munanku pachakuyta munanku qullqilla qullqilla hapiq kakuyta munanku ñuqanchikkunatañataq usuchiwanchik anchay wiraquchakuna nisqaqa dañan llumpa llumpayta kay pachata. Ñuqanchikkunapas yanapachanchiktaqmá qawachallanmanpas kay contaminación nisqanta ruwaspanchik. Fumigachkanchik papanchikkunata, llapa kawsayninchikkunata, chay químicakunawan, chay venenokunawan. Tarpuchkanchik chay puro química nisqankunawan, chay kakuchkan puro insecticidas, herbicidas, plaguicidas, pesticidas. Aw. Hinaspataq kañachkanchiktaq, hinaspataq wischuchkanchiktaq chay hachakunata, chay plásticos, tecnopor, chay tukuy rikchaq plásticos nisqankunata. Chayqa waranqantin wata kawsaq, principalmente chay tecnopor, casi 800, 900 años chayna watapas chayqa chinkan. Chay contaminación nisqanta rurachkanchik wawqillanchik. Kaykunamanta rimarisqaqa posiblemente ni uyariytapas munachkankichikchu. Rika, vamos a ver cuántos oyentes hay en el programa, solamente 7. ¿No? Qanchischalla uyarichkankichik kay programata redes sociales ninta, bueno, FM haykaya. Kunan punchaw Día Mundial de la Tierra, lliw yuyay manarinapaq hinas kay pachata waqaychananchikpaq. Que kay pacha, kawsaq pacha, sachakuypi, wañuypi na tarikuchkan. Chaytamiki religión ukupiqa sutinchanku aw fin del mundo nispa. Cristiano ukupiñataq sutinchanku aw este apocalipsis nispa yaw. Inkakunañataq sutinchanku Pachakuti. Mayas, aztecas paykunañataq sutinchanku musuq kawsay pacha. Nueva era. Yuyaymanarina kachun waqaychasunchik, pero ese simi usuytataqma rimallanchik. Chay horallaqa yuyaymanarunchik ratonmanqa paqarintinman imapas haykapas qukullawanchikchu. Ani chayna wawqillaykuna pallaykuna chaynapunima pasakullan. Mas rimari kay programallanchikpi. Bien, tayta Rafael López Aliaga, paymanta rimarisunchik. Paymi que denunciarqa chay Ruta de Lima nisqanta. Hinaspa nirqa chay mama Susana Villarán chay corrupto runakuna rantikurqaku nispa. Sí, chiqatapuni chay. Pero ichaqa leytaq yariki favorecen chayna kananpaq. Hinaptin, como ley favorecen hinaptinqa, aunque corrupción kachkaptinpas mana atinkichu demostrayta, porque ninki chay corrupción, sí, pero leyqa kaypi kaynatam nichkan. Allin ruwasqami kachkan chaynaqa, ley chaynata nitinqa. Y chaynapis wawqillaykuna pallaykuna kay Lima, Municipalidad Metropolitana de Lima, perdiykullan huk hatun Tribunal Arbitral de París nisqanpi. Chay hatun Tribunal Arbitral París nisqansi niykurun Lima Express SA, qamkunaq allinta ruwachkasqankichik, qamkunaq leyman hinam cumplichkasqankichik. Entonces kay tayta Rafael López Aliaga, Municipalidad Metropolitana de Lima, chayqa yanqa llullawanmi nispa. Kaqlla kaypi yuyaymanarispa chiqapwanyá kay tayta Aliagaqa nirqa, pero leya sayapakun chay mana allin corrupción rikaw. Kay temas de licitación, temas de concesiones, chaykuna Kachkan constitucionpi, kachkan leypi. Ten chayta cumpliykuspayki regalakurunki, hasta firmasqaykiqpis, firmasqaykiñam Estado peruano, ya te jodiste chayqa hukpañam. 20, 30, 40 watapaq. Chaynami chay contratakuna. Mientras tanto, chay empresakuna, chay usufructo nisqanta ruwakunku, ganakunku, mikukunku, quchukunku. ¿Ah? Qullqi hawanpi kakunku. Llaqtapa sudorninwan. Chaynam chay ley wawqillaykuna pallaykuna. Demi chay leykunapas tikrana, pero manay kay Congreso munaysapa chay llaqta rantikuq Congreso manay tikranqachu, astawanraqmi rantikuwananchikpaq mastaraq muyuchichkanku leykunatapas. Chayna pasakuchkan wawqillaykuna pallaykuna a nivel internacional kay Lima Metropolitana. Chaynata qayna punchaw nirqanchik kay paqarinmi kaymanta rimarisun nispa imamanta astawanqa ña publicasqaña kachkan diferentes plataformas digitales nisqankunapi Ayacucho llaqtapi y wakiq rimakachachkankuña ñuqapas rimachamusaq ñuqapas kay campañamanchusmi yapachakusaq haw. Ñas Fredepa o Frente de Defensa del Pueblo de Ayacucho qallaykunña chay proceso de revocatoria nisqanta kay tayta Wilfredo Oscorimapa contranpi. Ñas paykuna achka kutitaña huñunakunku dirigentes de organizaciones sociales de Frente de Defensa del Pueblo de Ayacucho, Fredepa. Chaynañataq chay ukupitaq kachkan Comité Regional Pro Revocatoria del Gobernador Wilfredo Oscorima Núñez. Ña formarunkuña Comité Regional de Pro Revocatoria. Chaynaqa qalakuykunqachik. Kay Comité Ejecutivo Fredepa ninriki llapa llaqta runaman, kay Ayacuchano llaqta runaman. Achka kutitañas paykuna huñunakusqaku hinaspa qawarisqaku kay tayta Oscorimamanta, el famoso Wayki. Ah, mama Boluartepa waynan. Chay Rolexkunata prestarqa rikaw waynanmanqa. An tukuy chay mana allin kunata riki qawarin kay Frente Defensa. Ari chiqaptapuni kay Perú suyunchiktaya paqway pinqaypi kay Ayacucho llaqtallanchiktaya paqway pinqayman churaykullan kay Oscorima mama Boluarte yanapasqanpi rikaw. Upallachakunman karqa mana imatapas ninmanchu karqa kunan pisakuchkanpaschá. Porque justo hayninpalla rimarichkarqani un consejero regional por Ayacucho, nos niwachkarqa estamos en caos. Ah, chay proceso judicial kuna avanzallanmi natiriki kaypi solucionaswanchik. Crisis, mana umayuq chay kunkan kuchusqa otolo hinam kachkan kay gobierno regional de Ayacucho nispa rimarillawarqa. Manachu otolota kunkan kuchurunki natin pampapiraq piltikachanqa yaq kawsachkinaq purinqaraq kanpas mana umayuqña. Anchaynas kachkan kay gobierno regional de Ayacucho wawqillaykuna pallaykuna kay tayta Wilfredo Oscorimapa huchanpi. Pero nisunchik, manam chaychu huchanqa astawan prensam chay publicamun llapan. Pero prensaqa riki chiqap chayllam chiqap chaykamuchkan ñuqamanta qallaykuspapas imam rurasqankunata ñuqaqa. Chay problema qallachaykamurqa caso de Rolex nirqani kayqa qallachaykuyllanraqmi imapi tukurunqa kay hasta Oscorimatapas qarqurunqakuchusmi hinalla kay seguiptinqa porque qallachaykuchkanmi kunan hasta nacikusqan punchawmanta hasta kunan punchawkamam qatiparunqaku nispa nisqallay cumplikurun. Qatipachkan. Chay pasaq gobiernompi, aw, tanteanakusqaku, obrakunata rantinakusqaku, chaykunata ya publicasqaña kachkan. Alcalde de Cangallo. Imakunaraq rikurimunqaku. Y chay publicamuchkan mana kay prensa regional nisqanchu, ni prensa local nisqanchu, astawanqa prensa nacional como caso Willax, ¿no? Paykuna publicamuchkanku. Oscurimallamantaña hinaspa incluso nichkanku Oscurima sipasninkunata warminkunatamiki markaykariq chay vacata hina, chay torota, chay ovejata hina. Aw, Santiagoykuq. Aw, markaykuruq. Y chaynam obrankunatapas markaykuruq nisparaqmi publicamuchkanku. Chaymanta imatawantaq niwanchik kaypi kay Fredepa? Hayninpa viernes punchawta paykuna ña qallaykullankuña chay proceso de revocatoria nisqanta. Frescuchalla wawqillaykuna pallaykuna. Chaqa nichkanchik incluso kachkanña kay Comité Regional Pro Revocatoria. Paykuna nichkanriki puntamanmi apayusunchik kay lucha contra la corrupción nisqanta. Y chaypim allin qarikuna mana corruptokunachu tiyaykurunqa hinaspam chay proceso revocatoria nisqanta ruranqaku nispa wawqillaykuna pallaykuna. Hinaspataq nin kay Frente Defensaqa tukuypa puntariyninpiqa rimasqanwan rurasqanwanqa puntaman puririnqa. Chay imaninantaq? Kay proceso revocatoria nisqan qallarisqankutaqa hasta tukunankukamas. Chaynachu karunqa imaynay ichataqchum chay huk Rolex chawan rantiykachikunqakupas kay Frente Defensa, chaypas kachkanmanmi aw. Chaykunataqa qawan qawanlla kachkasunchik, sutillam riki upallanqaku, susiganqaku, ya Rolextan chaskirurqaku. Pero sichu mana upallanqakuchu hinalla rimakachanqaku, anchay susiqarikaw mana Rolex niyuqllaraq. Chay proceso revocatoria nisqan avanzachkanku nispa nisunchik. Chay nisqa ñam qallaykunchikña punta chaki puririyta, uku punta chankariyta o primer paso ninku misti rimaypi. Chayta ñam qallaykullanchikña nintaq allí. Kunanqa kachkan chay condiciones orgánicas ima ninan, o sea, kay tayta Oscorima mientras chaqwapi tarikullachkan y kay Frente Defensa aprovechaykunqa chay chaqwata kay cargonmanta hurquykunanpaq. Nintaqri alcaldes provinciales, distritales chaykunatapas qawarispaqa ruwasuncha chay revocatoria nisqanta ninku wawqillakuna kay Frente Defensa. Qawachkanchik nintaq alcaldes distritales, provinciales y gobierno regionalpi llapanpi chay kimsan gobiernos locales regionales nisqanpi mana chay prometikusqankuta cumplichkankuchu ninkaw, incumplimiento de promesas de campaña, campañapi kayta ruwasaq, wakta ruwasaq, votaykullaway nisqa correcacharqaku imapas hinaña. Chaynata nin riki kachkanmi chay tráfico de influencias, o sea, rantinakuy kachkan cargokuna rantinakuy. Chaynata riki nin cohecho peculado, paganakuy, pakan pakanllapas o libretapas o qiwiykuspapas paganakuy. Actos de corrupción, corrupción kachkanmi, kikinku pura munasqata ruwakuchkanku. Malos manejos del dinero público, mana allin ruray, kay llaqtapa qullqinwan kachkan. Apropiación ilícita, mallay mama, imataraq estadopata hapikuykullanku. Y wakiqkunapas, chaysi riki kay Asamblea General el Pleno del Frente Defensa, el famoso Frente Defensa del Pueblo de Ayacucho, Fredepa, kayna riki wawqillaykuna pallaykuna quedaykullan. Richard Ortega Rumimaki, coordinador regional Comité Pro Revocatoria de Wilfredo Oscorima Núñez. Pero kaypiqa manachus funcionarunqachu porque Richard Ortega es un político, ex candidato. Hinaptinqa ninqaku kay wiraquchataqa qanqa chayman metikuchkanki. Candidatanaykipaqmi, tú eres un candidato, pues. Ya, fallaña chaypi hamuchkan. Hukta churaykullanmanku karqa. Elizabeth Prado, responsable de formulación de expediente de revocatoria. Darío Ventura, Federación Departamental de Comunidades Campesinas de Ayacucho. Adilberto Barzola, Asociación de Cesantes Jubilados del Magisterio. Mario Cabrera, Coordinador Público Social. Víctor Prado, activista del FREDEPA. Mariana Gallegos, Federación Nacional de Trabajadores Construcción Civil Base Ayacucho. Félix Roque, Frente Defensa del Distrito de Relave, Parinacochas. Y Magno Ortega, Comité Consultivo de Fredepa. Están los tigres, ¿ah? Los tigres. Naspataq paykuna qayakamullachkanku mama yarqarullawan sinasaq. Comité Regional Pro Revocatoria de Oscorima paykunawan kuskanchakuykuspayá qamkunawan lliw tanqasunchik hinaspa kay wiraquchata qarqusunchik chay mana allin rurayninmanta nichkanku. Chaywanqa karunqa kay golpe duro político cívico militar a nivel judicial. Chaywanqa ñuqanchik llaqta runam millasunchik chayna mana allin ruraykunata ninriki aw. Chunka wawqinchikkuna pagaykullarqaku vidankuta chayta qawachkanchikchu kunankama chay justicia nisqanta Oscorima sayapakun kay gobiernoman chay wañuqkunata qipanchaykuspa. Chaynataq Frente Defensa umalliqkuna uchku wasipi hinalla tiyakuchkanku. Mana huchankumantachu astawanqa yanqawan tuqpisqa. Huchankumanta tiyakuptinqa pima mayma imatapas ninqa huchanmiki imapaqma chayman yaykurqa imapaqma chayta rurarqa niswanchiki. Kunanqa llullawan uchku wasipi tiyachikuchkanku. Chaynata nichkantaq kay corrupción nisqantam qhawarichkanchik gobierno regional, gobierno central, municipios provinciales, distrital ukukunapipas nispataq. Chaykunatan hawan hawanlla kaykuchkasaqku hinaspam qarquna kaptinqa qarquchkasunchiki. Chay mafia, chay corrupción nisqanta nispa wawqillaykuna pallaykuna kay hatun willakuyta chaqchuykamullan Frente Defensa del Pueblo Ayacucho. Fechantapas churaykamunkuraq viernes 19 de abril 2024. Hinallataq riki chay tayta Wilfredo Oscorimamanta chay tayta nirusaqñayá. Qullqita riki kay mama gobiernomanta chay Rolexkunata regalaykuspa consiguikamurqa kay estadio ciudad de Cumaná nisqanta chay reconstrucción nisqan ruwaykunanpaq. Chay estadio riki chay ruwanapaq valorizasqa kachkan chay proyecto allin estadio riki hatayuqña 348 millones chaynapa chaninsi. Ñariki kay mama gobierno Boluarte quykamurqaña 100 millones nisqanta. Chaywan chay estadiota ruwaykullaychik chaynapayriki kay hamuchkan kay pukllaykuna chay pukllaypi chay estadio sirvikunanpaq nispa riki Boluarte quykamullarqa. Pero anchallapas chaymanta llumpay rimay kachkan. Tayta Oscorimaman waykinman kay mama wayna Boluarte qullqita hapichimurqa astawanqa mana yanapakuyta munaspachu astawanqa wayna wayki pura kasqanrayku nispataq rimariykachkan. Como waykipura waynapura kanku, anchaymi riki chay qullqita qunakunku. Anchaynapiqa riki kay proceso de rehabilitación de Estadio Cuna de Libertad Americana, más como Estadio Cumaná, chay adjudicación nisqansi qipanchanan. Kaqllas chay adjudicación nisqanta ruwananku, kutiykunansi chay foja cero nisqanmi imaynanpi. Porque manas claro y claroychu kachkan chay proceso de adjudicación nisqan wawqillaykuna pallaykuna. Manas claro y claroychu. Tuqpinakuykuspa posiblemente qanmi llamkanki nispa churanakuykurqaku. Chaytachu chay tarirullanku imaynaya porque kunanqa nichkan. Chaymi kutiykunan foja cero mana imapas haykapas kasqanman. Chayllaraqpas musuqmanta qallarichkanmanpas hina. Qayninpa 23 de marzo mama Boluarte riki publicaykamurqa decreto urgencia. Chaypitaq riki autorizamurqa 100,000 nisqanta kay gobierno regional Ayacucho nisqanman qullqi hapichimunanpaq riki wawqillaykuna pallaykuna. Y chaywantaq riki rurana kanan karqa kay pukllana wasi kay Cuna de la Libertad Americana o más riqsisqa como Estadio Ciudad de Cumaná. Chayta riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaysiki chay ruranapaq ña nikichikña 348.1 millones de soles nisqanpa chanin. Chaysiki chay proceso de licitación o adjudicación karqa kay 28 de diciembre de 2023 nisqan watapiraq. Qayna watarqa 28 de diciembre piraq chaypiraq hunakurqaku. Porque ña yacharqaña kay tayta Oscorima chay qullqi chaskinanta rikaw. Kay sistema electrónico de adjudicaciones de contrataciones del Estado SEACE nisqanman hinas chay buena pro nisqanta riki chaskiykullanman kasqa rikaw. Pero ichaqa nin manamiki nisunchikya manaraq qullqipas chayamurqaraqchu chayraq Boluarte riki qullqichataqa apachimurqa kay marzo killallapiraq. Pero ña Oscorimaqa licitarusqaña chay obrata 28 de diciembre de 2023. Manas wata tukuchkaptin aw iskay punchaw wata ripukunanpaq kachkaptin ña licitarusqaña. Chaymi nichkan imaynamá chayqa chayqa a propósito chayta ruwanku riki kikinkupura rantinakun paganakunankupaq chay llamkachinakunankupaq. Entonces imayna kanan karqa kay qullqi chayamurqa anchayraqmi riki kanman karqa chay proceso de licitación. Pero como mana chaynachu karun hinaptinmi kutiykunan foja cero nisqanman nichkan wawqillaykuna panchallaykuna chaysi riki chayraq yapatawan licitana kanqa chay proyecto. Porque chay diciembrepi manaraq qullqi kachkaptin chay licitayqa manas valinchu wawqillaykuna pallaykuna. Mana valinchu. Chayna kachkan wawqillaykuna pallaykuna kay asunto hinaptinqa chaywanqa ojalá kay proceso de licitación hinalla siguinman ama chay qullqita cortaramunmanchu kay estadionchik qispinanpaq. Kaywan riki kay obrakuna sachakuyman yaykuchkan. Porque nichkanku riki como waykichan waynapura karqaku chaymi chay qullqitapas qunakurqaku nispamiki chaywan riki qipanchayta munachkanku riki Ayacucho llaqtanchikman chay presupuesto chayamuqta. Chaynata nichkantaq a través de imperativa Dirección de Gestión de Riesgo del Organismo Supervisor de Contrataciones de Estado, OCSE, achka empresakunam riki kunan yaykuyta munachkanku, ña qullqita rikurunkuña, chayna qullqisuqa ganachakuykusunchik ya, paqichakuykusun nispanku, achka obra, achka empresakunaña. Chay empresakuna posiblemente anulaychik kaynaychik waknay ñuqaykupas concurrayta munachkaniku nispa riki kutin imachkanpas rikaw. Chaypas kanmanyá. Pero nichkantaq aw chay diciembre killapi iskay punchaw chay wata ripukunanpaq kachkaptin chay licitacionqa riki manam chuyachu. Marzo killapiñam kanman karqa eso chuya. Tinqa musuqmantaya ruwasqa kachun chay proceso de licitación chuyanchasqa. Nispataq riki nichkan wawqillaykuna pallaykuna. Kachkanña huk informe de identificación de vicio de nulidad nisqan de Dirección de Gestión de Riesgos. Y chaypi nichkan riki kachkanmi chay irregularidades, o sea, chay mana allin ruray nispa. Hinaspataq nichkan amaya chaynapiqa anulay este chay empresallatachu hurquchu astawanqa chay anulasqaya kachun. Chayñataq nichkantaq mana ama chayllapichu tukuruchun. Astawanqa Contraloriamanya willachun kay gobierno regional. Chay imam pasakusqanta nichkan rikaw. Si pues, Contraloría wawqillaykuna pallaykuna interveninan nichkanmiki chay proceso licitación tapas. Bueno, chaynama kachkan kay obranchikunawan wawqichallaykuna panichallaykuna ma rimari kay programanchikpi. Hinallayá kay waykimanta tukuchaykusunchik astawanqa riki. Iskay empresankunatas tarirunku kay tayta Oscorimapata mana allin qullqi ñawinchasqata. Chaypi riki chay qullqi kachkan más de 70 millones de solespa chanin de origen desconocido y mana sumaq chiqapchasqa. Lavado activoschu chay, hukaqninchu prestaykuta chaypi taqirayan, hucharayan, imaynayqa imaynay kanpas. Pero chayqa riki chiqapchakunqa taqwichakusqankuman hinaña riki wawqichallaykuna paychallaykuna. Chaynaq tayta Oscorimata hasta empresankunatapas ña qatipamuchkankuña. Vidallanwanraq qallaykamurqaku, aw, chaymantaqa waynankunawan riki, aw. 12 waynanpas kasqa, mana Boluartewanqa 13 chiki. Aw, chaymantaqa huk llamkakuyninkunataña kunanqa empresantaña kay Oscorimapata. Paqarin minchakunaqa imamantañay kanpas, hasta pensamientonmantapas cha, aw. Aunque chayqa mana tupuy atinamá. Kachkantaq último informe de Policía Nacional Perú. Hinaspas chaypi nin, kachkanmi lavado de activos, kay tayta Wilfredo Oscoriman chay iskay empresantakama chay 70 millones de soles nisqanta mayllanman karqa. Imaya chay qullqi mayllanallachu nichkanchikpa rikaw, kay pachata mayllakuchkayman mana mana chaymantachu nichkanchik. Chay qullqi chiqapchay o pasachiy chaytam riki lavado ninku. Chaynam kakullachka wawqillaykuna pallaykuna mas rimari kay programallanchikpi. Vía los Libertadores, vía los Libertadores me pajo ay wawqillaykuna pallaykuna pinqakuypaq millakuypaq kay carreteranchik mana dueñoyuq gobierno regional yanqallapim chay allichaq tukurun hinaspaqa mana hapichisqachu qullqitaqa chaymi kay Provías nichkan gobierno regional huchayuq kay ñankuna mana allichay tukusqayku nispa. Aw? Tin kay Vía total wawqillaykuna mana dueñoyuq, aw? Kay grifo Ayacuchoman lluqsiykunallapi chaqay chay badencho chay rompemuelle chayllapi pata pata tuqu tuqu. Avanzamunki avanzamunki kay napiña kay reservorio chaypi kachkan chay chawpipi machullay machu tuqu pista paki. Avanzamunki avanzamunki kay ruta 4 yaykuna kunan kachkan chay peaje hinaña rikaw control hinaña kachkan chaka ruwasqankuwan chay urachan chay esquinacha chaqay tuqullaña wiyullaña chayta avanzasun avanzasun qan Huascaura. Huascaurapi chaqay parten kay ñan carretera tiyakuykusqa. Chayta avanzasunchik, ya ranchamaña, ranchapiq chaypi wakpi paki pakillaña kakuchkan pista. Gradaskunaraq, wayqunkunaraq, uchkukunaraq, tukuna tukuy rikchaq ya. Y chayta avanzasunchik, avanzasunchik, ya, kachka chaypi wakpi tuquchakuna, oh. Chaymanta hasta hatun curva kan peaje chay hanan chay hatun curvamanña rikaw. Chayman hichpaykusunchik hinatinqa chaypipas kachkan tuqullaña. Y chayna avanzasunchik, avanzasunchik, hasta kay Vía Los Libertadores tukunankama haykaya kakuchkan sachakuyninkuna. Mana allin rurasqa o allin rurasqa kaspapas ya tukusqaña, mallasqaña, en fin, rikaw. Hinaptinmi kay tayta alcalde de Quinua nichkan ya kunan watam yaykuchkanchik kay bicentenario nisqanman o yaykuykunchikña hinaptinqa turistakuna hamunqa watukamuwasunchik kay Quinua llaqtaykumanpas watukamunqa, pero kay Vía Los Libertadores kayna mana allin kaptinqa imaynatam watukamunqaku kay turistanchikkuna? Imayta kay ñuqanchikman hamunankutachik huklawman pasakullanqaku. Urgente ya prioridad kachun nichkan, prioridad del proyecto mejora del Vía Los Libertadores, chay kachun prioridad. Wakiqkunata saqiykuspara, porque chay industria del turismo nisqanqa riki qullqitam saqikun chani chaninninpi rikuwakullay chay atendina. Yachanchik de que Quinua llaqtapi ruranku chay cerámicas quinua nisqankunata y chayta rantikunku pikunaman, turistakunaman, porque manam kikinchik puraqa riki rantinakuchkanchik sapa punchawchu. Turistakuna riki nispanku regalochapaq, recuerdochapaq nispa riki rantipaq rantichkanku riki hinaspa qipikuchkanku recuerdo, recuerdo nispanku. Chaymi riki chay negocio kay Quinua llaqtapapas. Y hamuchkanña riki batalla de Ayacucho, chay chaykama manachu alchakurunqa kay ñan hinaptinqa kanqa pérdida económica nisqan wawqillaykuna panchillaykuna llaqtanchikpaq. Aw, chayna kachkan. Ari, llumpayta riki rimakuykullanchik alcalde de Quinua, Rupert Límaco Avendaño, chaynachu sutillayki imaynaraq chay tikrampamuchkanipas. Rupert Límaco Avendaño payriki nin kay llaqtaykuqa turismollawanmi kawsan. Chaya kay gobierno regional kachun riki tukuypa puntariqninpiqa, aw, chay ñanninchikkuna allichaykachiq nispa wawqillaykuna pallaykuna. Manaya pipas rimallarqachu. Ñuqaqaya kunanqa rikuriykamun llaqtanchik defiendeq chaynachik seguramente rikurimuchkanqaku riki hukaqnillanpas chayna ñanninchikta reclamaq tukuspallankupas, aunque rimaychallawanpas. Pero manam ñuqanchik necesitanchikchu mas rimay rimay chaykunata astawanqa necesitanchik riki allichasqa kananta y chaynapi turistakuna riki hawka purichakunankupaq kunanqa tuqu tuquyaq pinqakuypaq hinan wawqilla ñuqallaypas zapatota pay rispay qhawallani natin carrokuna cruzamun natinpas pinqaparikuni ñuqaraqmi. Chaynam kakullachkan wawqichallaykuna panichallaykuna kay asunto de Vía Los Libertadores, urgente proyecto de priorización nispa rimarikullan tayta alcalde Rupert Límaco Avendaño. Chintaniki kay política nisqankunamanta lluqsirisunchik, hinaspa kay educación nisqanmanta rimarisunchik, pero ichaqa mana riki chay yachachinakuymantachu, astawanqa kachkansi riki wawqillaykuna pallaykuna toma de local kunan punchaw ruraykullanku chay toma de local nisqanta. Porque kay gobierno de la Universidad Nacional San Cristóbal Huamanga, universidadmanta rimachkanchik, mana allintachu michichkan kay punta kaq sumaqllaña kay Ayacucho suyupi universidadninchikta. Kachkanpaschik aw wakiqkuna mana kaykunapi yuyaymanaqkuna rikaw. Nichkantaq achikyay pachapim chay wichqaykuy karqa nispa. Hinaspa nichkantaq kachkanmi incapacidad mental nisparaq rikaw, incapacidad de gestión. Chaykunas kachkan. Bien, wawqichallaykuna, panichallaykuna, imapiya kay toma de local nisqan tukurunqapas, ichachu rantirachikunqakupas, manachá luego consiguillanqakuchá. Chay imapas mañakusqanku allinyayman haykuykuyta, o sea, acuerdo nisqankunatayá. Chaymi necesitakuchkan riki wawqichallaykuna, panichallaykuna kay Universidad Nacional San Cristóbal Huamangukupi, porque manam achka punchawqa chay paralizasqaqa kakullanmanchu. Wawqichallaykuna, panichallaykuna, chay clases nisqankuna avanzanan riki, aw. Hamuchkanña admisión, pues chaykama ka parontinpas chay marusunpas. Amayá wawqichallaykuna, panichallaykuna, a ver, señores autoridades universitarias, qamkunayá rikchapakuspaykichik kay partikunata solucionaykamullaychik. Bien, wawqillaykuna, pallaykuna, asllaña, asniqllaña kachkan riki kay programanchik tukupayninpi chayaykunanpaq, prácticamente yaqa suqta minuto hinallaña, aw. Kay mama Boluarte riki alabakuspan riki ñuqallaypas watukusqaña chay megapuerto Chancay nisqanman nispa atipakullarqa rirqa, hinaptinsi riki vecinokuna yacharurqaku hinaspa kay Panamericana Norte nisqanta chay bloqueo nisqankunata rurallanmanku kasqa ama chay mamacha usurpadora Boluarte chimpananpaq pasananpaq. Chaysi kay altura de Chancay o kilómetro 87 nisqanpi riki chay huñunakuy kakullarqa riki. Aw, chay protesta nisqan ya. Entonces kay protestakunan hinalla kachkan. Mama Boluarte ninchik ya chay tukunñam kunanqa lliwñam santuy santuy nispapas posiblemente. Posiblemente wawqichallaykuna, panichallaykuna. Tukupananchikpaq, tukupananchikpaq, a ver, kachkasqaraqmi, mana tukupaswanraqchu. Avanzachaykusunchik ya. Kay Huamanga llaqtapis kichakunqa riki hatun chay tienda Saga Falabella nisqan, sucursalnintas kichaykullanqaña, estamos promocionando gratis a Saga Falabella. Chaypimi chay fino pachakunata rantikunku, hatun tienda kanqa riki, aw. Hatun tienda kay Ayacuchopi riki kay pachakuna rantikuq. Marcas, marcas, pacha manay kay chusku chay ñuqanchik rantinanchik pachachu chayqa riki qullqisapakun quri makikunapa riki, aw. Chaykunapa. Nichkaniki maypis chay kanqa kay Saga Falabella, aunque le estamos promocionando un gratis. Jirón Corcovado 137, de institución educativa Nuestra Señora de Fátima, chay waqtallanpi. Chaypi kachkanqa musuq local, rikaw. Qispiruptinchik ariqllapas rina kachkanqa. Wawqichallaykuna, panichallaykuna. Aviakunaypaq, aviakunaypaq. Kay mana allin delincuente nisqanta riki, empresario wañurachillanman karqa wak Trujillo lawpi. Imaynanpi payta suyarispapas churinkunatapas suwayta munallarqa riki wawqichallaykuna, panichallaykuna. Kay empresario wañurachin kay mana allin suwata. Warmichanta, churichanta riki kitachkarqa qullqinta hinaspa chiki kutiriykurqa hinaspan wañurachillanman karqa wawqillaykuna pallaykuna. Incluso riki nin kay película de acción, imaraqsi chay película de accionpas chaymantapas astawan astawan nichkan rikaw. Haykapiya kay sachakuy tukunqa wawqillaykuna, haykapiya kay sachakuy tukunqa kay Trujillo lawpi. Hasta chay suwakuna wañuchiypis kachkanñamra, kachkanñamya. Chay Aylima chaynata norte lawman nichkanchik, mana pipa yuyanan. Chayna wawqillaykuna pallaykuna kay asunto. Kaypi kachkanraqchu huk rimari institución educativa kaytaq paqarinña wawqillaykuna pallaykuna institución educativa nisqanmanta rimarina kakullachkanqa. Astawanqa ripukullani pasakullani paqarin punchawkamaña wawqichallaykuna pani. Challaykuna.